Tiga santri asal Surakarta, Jawa Tengah terbawa arus ke tengah dan tenggelam saat bermain air di Pantai Parangtritis, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Kamis 7 Desember 2023. Dua korban berhasil ditemukan, namun hingga kini belum ada informasi lebih lanjut mengenai satu korban lainnya. Korban adalah bagian dari rombongan 58 orang yang datang ke pantai untuk berfoto. Tim SAR gabungan melakukan penyisiran dengan berbagai cara untuk menemukan korban.